chot bor, etso abang. Theklong isi kangsam, koklok aji pu amang, umpan kok nangpangton bang. Theklong isi kangsam, longku alang kachuman, hemsuka porsu langsam. Puthot asengkan kirang, bor-et jon pan thirungkang, bor-et nang dua charnam. Longden non jong lasakan, lasalu iji aphan, bikading ka bikang haidang. Bor-et suka bor langsam, tonsan tang chomang dukan, kading le ingbai dam nang. Bor-et suka bor langsam, kading anisi namdam, bor-et suka bor langsam. Bor-et suka bor langsam, lasalu iji aphan, kotha tangso along tam, kading ji lunam lunang. Kopi de osar tirang, kotha tangso along tam, durap nang kesar tirang. Puthot asam tirang, bor-et lapen sar tirang, rudun bo along klam. Bor-et nang dua charnam, ipu bothat along klam, itara pangjang non nang. Bor-et lapen sar tirang, ilu bothat along klam, bothat si boham sangdam. Kopi nang dua charnam, dukso dolo de langsam, anpar nang duli langsam. Bor-et nang dua charnam, son ke jui de rong bang, dak bothat lang dua long bang. Alalu pisar tirang, tonsan tang chomang dukan, bor-et ka bingkang vaidam. Bor-et suka bor ang, inam kading chindu, kading chi. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mat neli Bikram Teron lapen neli along cameraman nangcherapdun James. Nelitum Karbi Anglong Live pen pini ilitum Karbi Hanparvo mate itum bepar beha ahin, chojor cholang ahin, Den Arong ahithi sitame penang an aningkan abarim le pudamdet ta henonelo. Athema Volongkom Aji pen dak Wuthum Aji an pulote lapen ladak Den Arong adak an pulote akeban nai ahithi ke Wuthum Aji lo, lapen ke adunthu abang ke Den Arong lo. Den Arong lo pusitame ha nelitum mahang ta thekthelang, halaso ahut si labangso ahithi ta ingpuponlo, halaso ahut ke penang an ladak kethe keding atum halaso ahut kejapon Karlitang Khoi Asing Teron atum, Soksu Bey atum, alanglitum si penang an japonlo, laso ahut ke dak Bidya Sing Engleng abarim MLA pen chenglok. Alanglitum si kejaponlo, halaso ahut ke ladak Hithi Barua lapen Den pulote la alangli ta inut abangphu lo Karbi pen ke, lasi alangli amen pensi Den Arong pu abang ke manponlo. Lasi labangso ahithi akulat aputhak nelitum Karbi Anglong Live pen kepudam kangtung abang lalo. Ladak pensi Nagaon District, Hojai District, Nilbagan pen chenglok, penang an Hanparvo, jasemet Harsun Kelok pen chenglok, Hanparvo pen chenglok, Pimplam pen chenglok, Hen pen chenglok, Phurui pen chenglok, Phengnu pen chenglok, jasemet abang ke all Assam ke Phengnu dak pensi supply pudet ta henone ma arnivang ta dak abang ke Phengnu pen abang ke dak supply lo pen jasemet ke Limu, Pimplam, Den Arong kachethangnei abang ke isi abang ke Limu lo, lapen Phengnu lo. Lothe lo, laso arni abang ke chethangpiklo, ladak pensi all Assam abang ke 50% adim an abang ke dak pensi damdamlo. Athema dak abang ke Honibar arni ta hithi dodet, lapen Mongolbar arni ta hithi dodet. Mate Irui pen Phongni dak ke ahithi dolo. Lasi dak nimarli atum chojor chelang ahin pote alanglitum dak Virvar pen vangpo, Jungthung pen vangpo, Donghap pen vangpo, Thedong pen vangpo, lapen Hachai Teron arong pen vangpo, up to Mukasong pen anta ladak si alanglitum dak Den Arong ahithi alongsi Mongolbar arni pen Irui pen ephong labangso Saturday lapen Tuesday mate Honibar pen Mongolbar labangso Irui pen Phongni kangni ahithi along ke alanglitum chojor chelang ahin. Tangte pini ilitum inut banghini abangpi atum aphan ilitum jo lason thaksi tempo pen la neliphi la tempo pen kevang abang ke lasonsi alanglitum Hanparvo athilup athilup alanglitum chevanlo. Lasonsi la bepari atum la Nagaon District pen kevang abepari atum, Hojai pen kevang abepari atum, Nilbagan pen abepari, lasonsi alanglitum ke la bosta bosta hedi chethakdunpo. Lapen anam jumhe pen alanglitum namdunpo, anke alanglitum kaprek kaprek adim along sitame alanglitum chojor chelang. Jo lasonsi alanglitum chithidunpo, alanglitum ijan ta chithipo, lasonsi alanglitum chithipo, lasi vangnopo. Oh, nangli jangborong si chinibo. Ahut pen ke di jangborong athilup ta chingbodet ta dodolo. Athema lapusonsi chithidunpo mati di. Jo lasonsi jo. Laso sabura ke koma han abeng ne alangli endun-elo. Sitame jongsi ahemphi abang chichinidunde pote laso jangborong kangbolo. Lasi laso jangborong abang ke amen nai chetokdun na kenangsot. Jo lasonsi la bepari atum jo la jangborong jo. Kachithidun sena jo jo. Kachibung ringtilo jo. Langtha. Jo. Kachibung ringtilo jo jo. Jo langtha jo. Kachibunglo ke la jongsi sarpi muchot jongsi sarpi muchotlo pulote la di. Chichinidunlo. Koma jangborong kopi jangborong ma. Chichini aphi abang kachiri hang jo hang hai. Lapuson ta ilitum chinidunlo. Jo lasonsi. Pilo nang nangkejordun ke aphi? Ne ma. Ke aphuru. Oh. Ke tharmit. Oh. Nanglaplo? Nanglo. Te lake nangsulo? Sulo ti. Oh, chorolo. Lasonsi aphi atum ke di. Cameraman nang focus pen pun nang. Pipilo nangkejordun ke? Ne te Limu lo jo nang ne si. Nang, oh, Limu, ko-anlo Limu ke, kejordundun ke? Oh, dai ke. 300, 400 non abang si nangnedetlo. La mun along tong, mun ma abag along ma? Apun. Pun along ko-anlo? Oh, dai ke 400. Non abang eh. Lason jo la Limu nangpaklang na? La. La dui pun lo tiko. Oke. Nephan nangpaningje, ningje thekthe ho. La bag thelang cameraman pu. Cameraman puni aphan nangtuli no. La, oh, labang ke la ek bag along ke muni lo. Puni. Puni, puni lo di. Puni lo ke? Okay. Puni le 400 le lang te 800 ponong e. Jo la bag isi alongsi 400. Pharo phli lo la bag isi alongsi. Oh. 800 lo. Ipun along 200, 400 pulote. Oh. Puni ke 800 lo. Oh. Ek pun alongsi 400. Ke ek pun along ko thik ko lo dodo ke? 40 ta lo, asa 80 ta lo. 80 ta. Ek pun along 80 ta limu dodo ta ho. Lapen la puni lo ora ke? Puni lo. Puni lo pulote 140 lo bo. 140 ta limu dolo, 140 ta pulote pharo nerkep lo alanglitum chojor cholang ahin bepar bepar. Pulote henone lo. Sitame non abang ta anam abang longle lang laso ateng pen. Lasi kachonghong longlo pu ani ke jo. Chonghong longlo, nening ke oi lo jo nang herek ma nang. Oh, nangvekji tema. Nangvekji di. Oh, to choro palo. Son dak saksi Hanserong apeng jo, lason Hanserong apeng. Kopisi kechoro lo? Pisi kechoro lo? Kove. Kove. Pilo chojordun ke aphi? Pilo chojordun ke? Ke. Lalo. Lake tharmit binong ma? Hem tharmit bo? Hem tharmit lo. Laphan ne koson lo, ruidok sudu pu mede ha? Lake. Oh. Ruidok sudu lo. Ha? Ruidok sudu. Ruidok sudu. Lake ruidok pen da kechomenei abang lo, ruidok kopi amen ha? Ha. Amen koson mede? Ruidok sudu. Ruidok sudu. Oh, lalo. Konat pen lo kevan van ke? Ke-e lo. Ke-e di. Oh, choro lo aphi. Mana ingtar cholok le. Avelo jo ingtar cholok lam. Angho. Lason saksi. Jo, la kachithi lok lo, hang jo, hang hai lo. Pilo nang ajordun ke? Limu, bithi. Nanglap lo? Limu ke nanglap lo. Oh, kono limu ke kejor ke bag isi ma? Kali. Puni vet, ipun along pharo kethom. Pharo thom si pidal he? Pharo thom vet lo, pharo phli pu longle det. Chu irui ke pharo phli mati? Choroi pharo phli ke pini ke longle. Pharo kethom vet. Oh, lalo bepari atum kipu aling lo mati, latum ta bang chepare pik. Chepare set, latum ke bang kep bak bang ingkoi bak nangsun pak mati. Latum bang a-group a-group dolo, isi a-group bang ke nangtum ke pharo phli punon, netum ke pharo thom. Pharo phli, ha, ajongsi, are jongsi pharo pho bode la, latum a-group bang chethak rep po. Lason nang saksi lalo. Kopilo nang ajordun ke? Rui pharkong si kechovan neli ke. Pharkong, oh, la jo lo rui phar. La epi along ko-an lo? Ingkoi. Ingkoi lo. Ilin iklo. Ha? Ilin iklo. Solo, nang iklo. Nang lo, Hyundai ta van ik ke netum. Solo lake inglong ari pharkong ma? Inglong ari. Inglong ari pen lo ma? Oh, acha, acha. Oh. Okay. Ani dori tha. Neli ta lo pu hen pen rui pharkong birik si kevan. La aphi ke jo, duk chiduk jo. Chusa so, dukji laso pu tangdet le po. Sose ma? Sose. Ba kachihung ahun mati po. Laso ahut ke kosonlo, mane, kosonlo pa, chichinidun pame ma? Chini pame ahut lo, korjang mirmir ahut lo. Priangsu pen. Priangsu so thom pachirop si kang lapu kangthi ho. Ante eson alam nang-arjulang, la Den Arong ahithi komantu ningkan pensi nangli dak chojor cholang aphrang ta nang korjang ko nangdun nong? Korjang ko dun ik-e pu non osomar theroi achor alok do-et ansi neli ke. Bojar achu do, do. Halaso ke osomar chan o ma chojor dun ik-e. Non neli mun atum chevan-et ansi han chojor longlo. Tame la ta barim nailo di. Barim nailo tema. Aphrang ke konat lo, kopulo kedo ke? Dak Muja Rongpi arong lo. Muja Rongpi arong si kedo. Aphrang. Aphrang ke tharve arong bhari bhari do mete. Do, bo, non si avedet cho. Aphrang ke la sa ke-er le bahari amutong pen. Isi lo. Kleng Teron lo. Ni laso. Penang an chethang mati. Chethang te, Kleng Teron parkhua ta do ni ke. Non ke avelo, asomar ta avelo. Avelo di. An aso amun ta avelo pu. Laso sa jundun long. Ba kejun selet lo. Aphrang nelitum ta bihek lang ladak Den Arong ahithi along. Aphrang bahari asam amutong pen bang sa ke-er dangpo lasonsi. Pu ke. Harlung Thepo asa puji. Ake aphi aphi ke lang pong long ke. Asu banghini vet pu. Ning dolang, sarpi buri ke dak. Kru kene ke jo. Puchim kru hem asi kepon ke chengkrang klak. Chengkrang ta pu, kleng ta pu. Kru pi ke, apiso ke. Koson lo ante Den Arong ahithi kopilo ke non kacheprek ketheklong ke? Non ke prek ai lo po. No, non ke aphrang song li dalo, non ke pura lo ke chukru. Koson lo chojor cholang ahin adim aklong chelong ma chelongle? Chelongle. Chelongle lang. Hi hu hu, hi kaka, hi pon roi, hi pon roi lo. Ave mi pumla. Ilitum Karbi asarpimar atum he, kechojor cholang siksak o. Lalo, choro parlo aphi. Lason dak si alanglitum, han, aphi atum sitame nangchethandunlo, Den Arong keplang aphurkimo, halaso hithi burwa mate Den Arong han parvo, jasemet nimarli atum han parvo, chojor cholang, koson masi nangkecheng ma, halaso alam sitame ilitum chingki thanlo. Kopilo kenam ke nangli ke? Hanserong. Koson lo lake, paikari hisap si nam ponlo he? I paikari hisap. Ako nangli ako kaprek chojor dam bodi? I. Oh, koson lo bepar be ahin, koson lo klem mesen ma? Klem mesen. Klem mesen di. Nangli konat rong asor de? Den Terang asor. Den Terang asor. Choro lo, choro lo alangli non Karbi nimarli atum ta bepar be ahin di alanglitum ta therak re phere re si alanglitum ta non abangke chojor cholang ahin bepar beha alanglitum ta paphrang lolo. Hala nimarli atum non ason son lapu nimarli atum ke, latum aphi atum pen inglong ahan parvo kevanlo pulote alanglitum dak pen namdunpo. Anke alanglitum ha amena arong hadak abang kulat sopi ne chubidunpo. Hala daksi alanglitum sitame chojor cholang, puthot alanglitum dak pen dhorok isi epeng along siakep pusitame labangso apeng abangke, epeng along siakep pusitame alanglitum labangso dak pen namponpo, epeng along siakep ateng si namponpo. Sitame hala dak alanglitum Diphu lelelo pulote mate Langhin lele nane adim alanglitum bepar beha ahin chojor cholang ahin alanglitum klemdamlo pulote labangso apeng abangke thak-ik dakpo. Thak-ik dakpo pulote, la dak abangke chomni ason selampo, la chomni along abangke ingkoi ingkoi. Mate dak pen phlikep longpo. Te alanglitum kenampon dak pen ke siakeplo. Lasi bepar beha ahin ke choklem pamede pu kelangsi ingjinso meme sitame ale do jongsi klempon pame pulote. Di, pu anang alangli ni ta sitame bepar beha ahin alangli sitame amena kulat dolo, ha rong pusitame di. Kosonlo, chojor cholang ahin klemdun mesen? Di, klem mesenlo, chojordunbomlo. Chojordunbomlo. Kopilo nangli pini ke kenampon ke? Hanserong, hanjang, antimi, Karbi han, hai si kechomelo. Oh, lalo. Ili Karbi atum ke. Te kosonlo ke nangli rong pini chojordunbombo? Rong si joram, dam dukan ta do. Dukan ta do. Oh, choro parlo. Oh, oh. Jo lason thaksi, pu ani atum mana arjunang. Oni pilo nangkejordun ke? Hanjang no. Oh, labang ke arlok henru lo di? Arlok henru. Jo lake arlok henru lo, la kimum chomepiklo, donrap atum. Konat pen lo kevan van ke la? Kangthi pen, Jormon Teron arong pensi kevan. Oh, nanglitum ta paikari? Paikari si ke-en dak. Alanglitum ke rong dampo, jongsi han parvo hadak pen nampon ke dak Den Arong hithi along alanglitum sitame jor, sitame bepar beha ahin alanglitum hasa choro vek nangji di, keklem thek apot choro parlo, choro parlo ni. Jo, kong-er ta bepar. Pilo kong-er amen ke? Sarnongme. Oh, kur ke? Kro. Nang ta reporter manji ma? Oi, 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 oi. Iya, no ba. Kosonlo chojor cholang ahin, mesen? Mesen. Mesen di? Oh, la jo bang. Aso sudum benda bang nang chojor cholang ahin alanglitum sitame. Vang no, cameraman. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu kangtung abang ke lalo, ilitum tovar amen pen sitame non ke construction non ke four lane dolo. Four lane dolo lapen kaprek kaprek hithi borwa along sitame mena mena kulat chedoverlo. Anke tovar abang ke la, lapu pen ke Diphu rongsopi pensi vangpo lapen lapu abang ke Nagaon district, Nagaon district pensi vangpo. Pulote four lane abang ke la hini lo, la isi lo, hula pen hula isi lo, pen lapu abang ke subway lo, lapen la subway alongsi non mat ke chojor cholang ahin nimarli atum abangke chojor cholang ahin alanglitum han parvu sitame daksi nangchojordunlo. Tame alanglitum nangpudun abangke jongsi adim aklong mesen ason, permanent ason nani do pulote me-ong choji pusi alanglitum nangchethandunlo. Sitame choro nangji ladak Municipal Board Committee Chairman lo, K Prodip Ingti, alangli sitame penang an chepaduksi ladak Den Arong ahithi sitame larponlo, alangli do chairman dobom pusi. Lasi alangliphan sitame choro parlo. Jo la, pu lang ina. Jo lason dak daksi han parvu kevanlo. Pu pen vang ina, cameraman. Jo lasonsi ajang borong kechithi loklo. Anke nimarli atum jongsi chelangdunde pulote laso ajang borong kangbulote. Athema monit dopik ma didi. Oh, jo lasonsi bang kechithi dolo phengnu. Phengnu ke dak nangpiklo Den Arong ke jo la phengnu lo. Lahai ke Jungthung Virvar Thedong Dongha pen sitame ha Inglong Chai arong pen chenglok ha Mukasong pen sitame lasonsi phengnu ba Inglong phengnu kadokave sitame hithi burva along van vanlo. Jo. Pula hijung alam puthalo Arjuna. Aphi, ko-anlo hijung ke? 100. 100 ma? Hala hijung binong ke di? Jo la hijung lo. La hijung konat pensi kevan vanlo phi? Inglong lo. Inglong lo. Koson lo arong ke ante, arong pen lo he kechep nangpo? Kechep nangpo. Arong pen koson lo? Hijung pu amatlo. Oh, hijung pu amatlo di. Kangsam ong lo pu pai? Kangsam ong lo. Oh, nangkingso. Kangsam ong lo. Kangsam ong lo di. Oh. Sweater avedet ma na? Vanvedet lo. Oh. Ke Inglong pen kevang ma. Inglong nang, nangte nang rong konat lo ti? Chinthong Hanse arong. Chinthong Hanse arong. Mentu ningkan pensi chojor cholang hijung abang jasemet, mentu pensi chojor cholang lo? Lama ningkan 70 lo. Lake na pala lo he? Pala lo. Oh, paya. Itum pala lo lake. Jo. Pala. Hako pala lo la taisi lo. Jo ingkrung ason beleng asonsi bang. Lahai konat lo jordun ke ho? La ingkoi ma? Oh. Lake Rui Pharkong lo, la ke-up cho nangji. Nelitum ke lahai kecholok la Rui Pharkong phurui pini alam chethanlo pute ningdun unjin didi athema hako ke phusa pisa latum ke alpen sang avedet han sang avedet sok avedet di la lapen loksi chepangkrang krang lo pen la jangphong. Oh, labang ke, lake konat pen lo kevan ke? Lake Jongthung pen. Inglong pen. Inglong pen. Amen ke ho? Lake Ruidok Sudo pulo. Ruidok Sudo. Ruidok Sudo. Oh, lake chumenei abang lo? Oh. Ke la bithi ta van? Bithi ta van lo. Oh, lapu aphi pen Arjuna. Aphi nangmen ke koson lo? Aphi kali lo ta, apinu lo. Apinu, onu. Ya. Amen, nangmen koson lo de? Basa. Oh. Ane, la ipar ke nangmen hem lo? Kalang lo. Hem pulo? Hem pulo. Jo. Laipat thepikpik. Lake alanglitum sele ledet ajoine si pini laipat sitame jo. La-an keding keding laipat, laipat mepiklo, lahai ke har avelo, lahai si namdun nangpo. Pi apotsi ilitum Karbi ahan parvo namdun nangji pu athepi abang ke lalo. Ilitum hedi nangli bojar le jongsi chonamlo pulote, jongsi bang akhei along chonamlo pulote hadak ke nangli har kipi saidelo. Anke har kipi ahan jongsi choverlo pulote, nangli non masi chipu thekthelo sitame isi apor ahut pulote nangli sopo, nangli vi henopo, nangli liver henopo, ason ason akhei no hormu. Athema hadak ke bang har pipik ma didi. Lasi ilitum Inglong ahan parvo te la ta menal he. Jo la ta alangli menal lo, labang ke Harsun Ker lo. Koson lo, chojor cholang ahin, bepar beha ke mesen? Mesen nong ko ke. Koson lo, adim aklong ke, koson lo te? Dukan bi ke. Oh, dukan bi di? Dukan ta do. Dukan ta do di? Mentu ningkan pen lo ke lahai? Dukan bi ma. 4 bosor lo. 4 bosor lo? Oh, nang ke duk ta chiduk dun dun. Duk ta chiduk. Oh. Ako leng pina aseng lo. So dak ta kopula. Hako ron lo. Hako, te nang su ke bang ko-an lo? Ne sumar te bang pho, oh, bang throk. Bang throk lo nang su loksi. Sumar. Nang sumar ke? Ne sumar bang thom. Arloso ave. Arloso ke ave. Arloso ke ave. Pinso bang thom. Choklo bo. La duk lang tha. De nang lang. Duk lang tha, aduk lang tha. Aduk do. Klang dak lo. Edok atum aduk ke di, edok atum aduk ke la, duk kechiduk pusitame klangrim la, alangli abang la, ne pinu la aron la, si apinu, choro palo de. Oh. Vai na? Jo alanglitum ke abarim lo bepar beha ahin ke. Lasi arjulo na. Lo. Koson lo bepar beha ahin? Klem chodam mesen lo? Mesen lang, non ako ke. Mesen. Chojor cholang anta mes puni. Kipi lo pini nangkejor dun ke? Hanjang, hen, la hanthu, mehek, lahai lo. Biri, rui pharkong, hanserong. Lasi, jo, lasonsi, jo. Lason tempo atum anta ilitum choro nangji, tempo station atum ta. Tempo dokok ajoine si joike lo. Jo, nangli tempo kedam lok lo ho. Tempo kedam lok lo, best are. Lasonsi alanglitum tempo station atum anta choro vek nangji di. Tempo dokok ajoine si pini han parvo. Jasemet inglong anglok ke tempo pe pe arlu le. Nangli ahut pen Tata Mobile nangji. Lasi la alanglitum anta choro lo di. Koson lo? Ale kedo kave ke pupelo sir. Mane jo neli ta upai ave, hiki adulu gas tame choklem nangkoklo. Lapen la abang ke Birwar pen sir. Birwar pen di? Birwar pen. Oh, Birwar up down le? Kalang lo sir. Oh. Nangli men ke? Neli men Deuri Ronghang po. Choro palo alanglitum aphan sitame di. Tempo atum sitame la ha, alanglitum kevek dun ajoine. Tempo kedokok ajoine si han parvo kevan sitame joike lo. Oh, kopilo kevan ke? Kopilo kevan? Neke antimi an vet kevan. Oh, antimi pilo lagi. Kenam pon he? Kenam pon ya lilo neke, rilo. Oh, thabo, hoi. Oh. Kopilo nangkejor dun ke? Han nangkechojor dun. Han nangkejor dun. Han nangkejor dun jo. Amen? Amen ke? Ganesh Teron pu. Ganesh Teron. Wah. Teron milik lo he. Oh, ito choro parlo. Han lo nangkejor dun pini ke? Laipat, hen, henru hai. Koson lo bepar beha ahin ale do bo, ale chelong long bo? Lapu lo. 10 toka, 5 toka, lahai si chepangrum lo. Oh, hem ke osomar atum ke biscuit chonghong prong bo? Chonghong lo. La chojor chotang-et lo pulote laso tangka pen pilo hem cheponpo? Hem. Oh, ponpo. Lapu anvet lo ke ante jo. Lahai aphansi choklem lo ke. Parlo. Jo ne bang no cameraman bang tha. Ison ahormu ne nang ne paklangpo. Jo. Kemenei ahormu. Jo. Hoton solo lake. Lake koi bithi ta thap melo. Lapen la jongsi peng karkli ahut di hem mane la peng aton lo, di peng aton lo. Lasi komatsi kibu ma kos, pen aksi ma sap ta langmepik jo. Bolot ta bolotpik. Lasi nanglitum vang-iknon jongsi la hoton sun jongsi peng hoton nangji pulote dak vang-iknon. Den arong ahithi along long long. Pu aphi aphan ne arjunon, aphi nangmen koson lo? Neli men Kareng Tissopi. Oh. Kareng. Komantu aningkan pensi chojor cholang ahin? Ba, neli so ke ha, kopulo school ketoi dun cheng pen nang neli kejor ke, hala rongmon abang aphan he. Oh, ningkan ko-an dopo? Non neli yang than thekthe ningkan ta ko-an lo neli. Ningkan phlikep phokep kedo pu di? La, hala oso abang he. Kali na lake chojor cholang. La-an bak dolo bo. Dolo di? Dolo, dolo. Wow. Dolo la, pen lok lo lahai, kecheng ke lahai lo. Te la hoton ne komatlo kibubu ke? Mukasong asor. Oh, Mukasong asor si kibulo. Alanglitum ke sarpi sarbura ta chepadukpik. Oh, lasi alanglitum aphan ansose di den arong ahithi ke alanglitum si kejor lok lo. Lasi alanglitum. Oh, therang nang lo pai. Therang re, therang re, bas, laso alam lasi jorong lo. Bepar beha ahin di, non pute iri redet lo. Na, oh. Phi kangnek nangpaklang bo dei. Phi kangnek. Lake phi kangnek lo. Cameraman focus karo. Langtha. Phi kangnek lo. Non ove kimi atum cholongne, cholongne ne, lake kangmoi si chocho, bhaji ta chomi bo. Oh. Oh, aphi koson lo? Nangmen kosonlo? Ne ma Kabi Ronghangpi ko. Oh, mentu, kosonlo chojor cholang ahin ale do bo? Oh, chojor bomlo. Pini ta honki ta van, keni ta kevan, tikangnek ta kevan. Cholo, oh, cycle krep bublo. Ta, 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 cycle hum na. Joho. Be. Oh. A cycle inut bang ot noi. A cycle de. Oh, helang, labang. Choklo. Be. Karthang. Cycle inut ot noi. Anke han inut karthang oi. Rak pameno kedam heloving ibo. A cycle on. Oh, sa cycle on, chi on. Arnam atum. Ong dei. Jo, lason ke Langdung lo, lake Inglong Langdung side le jo. Langdung kong lo. কেনেকা বেপাৰ কাৰবাৰবিলাক কেনেকা? ভালো নে অসম? অ, ভালো। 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 ইয়াৰ পৰাতো আপোনালোকে সাৰ নিদিয়া বস্তু পাই আছে। অ, ভাল বস্তু পাই আছে। বেলেগ জেগাততো নাপাব। নাপায়। গ'লেও চব সাৰ, হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্ট গ'লেও সাৰ, অ, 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 চব সাৰ। সাৰ। কিন্তু আপোনালোকে চব মাত্ৰ কি বুলি ক'ব বাইদেউসকলক? ভাল ক'ব লাগিব। ভাল, আৰু আমি বেপাৰ আপোনালোকৰ কেনেকা বিজনেছটো? আমাৰতো বিজনেছটো ভালে চলিছে। ঠিক আছে। ঠিক আছে। কিমান বছৰৰ পৰা বিজনেছ কৰি আছে আপুনি? আমাৰতো 40 বছৰ হৈ গ'ল। 40 বছৰ? অ। 40 বছৰ? অ, 40 বছৰ হৈ গ'ল। চবেই আপোনাক চিনি পায় ন? অ, চবে চিনি পায়। ঠিক আছে। Alanglitum ke bepar beha kona somona sejname. Alanglitum sitame chipulo di. Alanglitum sitame chipulo. Kaprek adim Nagaon district punon, Hojai district punon, Guwahati punon, nahok all Assam sitame. Alanglitum nahok le han parvo chonam pusitame alang har kedo saidelo. Piyaj, rosun punon, dali punon, phulkobi punon, ulkobi punon, bandhakobi punon, ason tin ahan tame, kenelo. Har kepi saidelo. Sitame ladak ilitum Karbi Anglong anchotlo. Lapen Dima Hasao, lapen West Karbi Anglong anchotlo. Har kepipe kelongji ke. Lapen Meghalaya, lapen hapu Dimapur ta, Dimapur ta non ke har kepi saide ahanlo jo, lason dak sasi alanglitum. কিমান দি কল লৈছে? এইটো বেপাৰীয়ে লৈছে। বেপাৰীয়ে লৈছে? অ। অ, কিন্তু ভাল কল পাইছে ন? অ, jo, lason an keding aphengnu. Dengaon কলটো চবে ভাল পায়, কিয়? অ, ভাল পায়, ভাল পায়। ভাল পায়? অ। Jo, lake kopi aphengnu lo? Kopi aphengnu lo? Kopi aphengnu neli ta chonam dam si dem lo. Jo, lo, la langtha. La langtha jo. Apeng, jo, kerak ta langme-o jo, asin sap ta mepik, cham pame pame si kevan lo. Choro le une, koson la hem apot lo ma? Hem lo, hem lo. Inglong lo he. Hem. Inglong kan lo ke biri lo. Biri lo. Inglong biri pen lo he. Biri lo lo. Koson lo bepar beha ahin he, chojor cholang ahin. Ali lo, long, sap sap. Ali ta long athai da, lo. Longle, longle lo. Ador kom, kom dam. Pabat ingtung tema. Pabat ta long de ken te. Pabat nangpo, pabat si kangtung lo. Long athai. Oh, telang. Ka bis tu kas nang hang le. Oh. Hai son nang ti do. 10 toka, 20 toka be ke netum ta chojor dorde lo. Hala gari bhara tang pipo ma. Ladak kepon bepari atum aphan ke chopabat dunde te kosonsi netum ke lake cholongpo jo. Masur ta dolang, arkok kepin ta, tempo bhara chipidetpo. Hem pen kevang an an ador keso kechovan bang hem ahor. Kelang ke netum ta dak 1 toka 2 toka cholongle te kosonsi inte. Ke jo avedetlo. Oh, adam bang nangpabatpi asonte ning arong parlo. Choropo la-an ne nangpabatpi te. Nai theng alongsi jo, phokep vet, ingkoi vet pute netum pi chohoi la. Lalo, lasi netum Karbi Anglong Live pen pudam ke hakut teng lang non anta, non anta, 90 anam anvet lang, lasi 90 anam vet pulote alanglitum kevangji tempo pen, non son son Chai Terong arong pen, mate na Donghap pen tempo bhara si chipidetpo. Tempo bhara chipidetpo te alanglitum ke kosonsi chojor cholang ahin ale longpo. Lata isi lo, lasi ladak committee atum pen sitame isi cheparai pon nangpo anam abang ke non ke hako son gailo. Athema ningkan 50 aphrang pen 90 anam pen la. Pulo non ke nangli harsun ke ta 50 lo ili, bokbok ta nonke 100 lekai lekai. Bang parok ahan pulote 100 200 ta lekai lekai ta ilitum han parvo ke non anta ser 10 alongsi nangdover lang. Pulote aningkan chelar bomlo anpar pirthe ta kiru thupo jo. Same Karbi ahan Karbi ahan ke non anta anam abangke jumhek lang. Lasi lason thakthaksi kaprek kaprek han parvo atum along ilitum langpon nang. Vang non. Labang kopi ahenlo? Borkosu. Borkosu. Oh. Lake, koson lo lam? Oh, kalang lo. System lo. Alin mane lake api system lo. Api system, api system kono jo? 50 puja lo. 50 puja. Oh, choro parlo. Lahai ke Inglong Athar mit side lo. Lake kopilo lake arlok Henru. Mukasong. Oh, lake Henru Naini lo. Nangli men ke pi? Basanti Ronghangpi. Oh, nangli ke Mukasong asor ma? Kalang iklo. Oh. Birbar he. Birbar ma. Ta dam. Mukasong pensi han abang evan ma? Dam undet ke tebok het ke. Oh, Mukasong lo, kejor chelang ahin ale long ko? Lo. Long ma? Long, phar kelong, pen ke, pen kedo ja. Choro parlo. Jo, laso tempo ta chepek un-e se lo jo. Jo, lang non. Vang non, cameraman. Tovar kebi keba pen dei. Jo, lasonsi bang tempo pen han parvo mokha vanbomlo. Kopi aphe nu lo lake? Korte bangthom phenu. Korte bangthom, konat lo kejordun ke? Phethom pen 10 toka ta hom. Phethom pen 10 toka. Men pamelo ma? Men pamelo bo. Men pamelo dei. Nelitum Karbi Anglong Live pen sitame namponpo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu kangtung abang lalo, ilitum han parvo pulote ilitum ningkan 50 aphrang ta, sega 10, sega 5. Lapusonsi har kepipe pin ha Inglong arlok pen kevang. Alanglitum la-an kachepaduk, jirlo pen thurpo. Nanglo sini alanglitum han ridampo, anke non ason son hum, Monday arni, mate Humbar arni pulote alanglitum Inglong arlupo, han ridampo, pangrumpo, adap de cham pamepo, tempo nanglupo, ansi laso han abangke dak Den Arong ahithi along vanji. Pulote alanglitum han kechojor abangke sega 10, sega 5, sega 20. Ilitum ningkan 50 aphrang pen laso alam ke ilitum arjulongverlo. Pulote ilitum han parvo pen kaprek ilitum parok ahan. Non son son rusun ke-er, non son son bokbok, pulote bandhakobi pulote sining phokai phokai anam. 100 ta kele thupo, bokbok ta ili Inglong. Pulote ilitum han parvo non anta hako tenglang. Pulote anparta pirthe ta kiru thupo, sitame ilitum Karbi ahan parvo ahan ke non anta anam jumpiklang. Lasi ilitum Karbi Anglong Live pen kepudam abang lalo, a-committee tin, bojar committee tin, municipal board pen chenglok, a-committee tin atum alanglitum chingvaisi, bepari atum pen chingvaisi, anam abangke pabat nangpo pusi nelitum sitame akemang dolo, ba nelitum pa kepudam kangtung, athema alanglitum tempo bhara dong chipipo ma, mate asu aphan dong biscuit chenamponpo ma, mate ahem asor aphan dong hor bong chenamponpo ma. Lasi anam la-an kejum pulote alanglitum bepar beha ahin abangke ahok tema masa puve sitame vanpo nangke nangdetpo sitame alanglitum keponji ke sega 10, sega 20, lasonsi ale abangke cheponlong lasi. Lason abangke ilitum pingkhatdun nangpo, ilitum chingvaidun nangpo, committee tin do, Phuloni ta bojar committee do, Langhin ta bojar committee do, Dokmoka ta Den Arong ta bojar committee do, lasi committee tin atum bepari atum pen chingvaisi. Labangso anam abangke non ason son mehek, kangmoi ahan pen chenglok, kangmoi hipi pen chenglok, Henru pen chenglok, dei ason ason ahan parvo chenglok alanglitum la sega 10 pen ke pabat nangpo pu alam lo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ahokpet abirta lapen alanglitum kesung keboi pen alanglitum chojor cholang ahin ale aphuthak ilitum chingki chethan padurponlo. Non marke Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. পদ।